Niyabona into kambe nihleba nabantu abafana no-General Shadrack Sibiya sekethathe uGeneral Senthimule wamlahlela under the bus lo-ke phofu o-actor kwesi sikhundla sakhe sobu Deputy National Commissioner. Mos ngudate wakhe so uqhubeka ke ngokula mcimbi we-self statement sakhe uza naso hayi ke kube khona nalapho ke ngoseqalisa ke ngokuziphendulela as defender even kwi-statement okanye kwi-evidence yasebegqithile o-witness C o-witness X o-General Khumalo esebethethe ngaphambili so umane nini a reference ephendula bona ke kube khona apho esithi khona u-General Khumalo phansi kwala testimony akayifake nokwenza nala BMW yayiqhubwa ngu-witness F witness F yayiqhubwa ngu-Surgeon Nkosi naye uphazamile ke phofu uGeneral Sibiya phansi kwala mina ngeke ndayithethe ngathi abawacimi ncam amagama wezi-witness cause uGeneral Sibiya I think khona apho bekelibone khona waze watsho wathi akekho sho into balibize eligama na okalika witness F since ngathi livelile kwicala kwanye athini kwathiwa hayi makaqhubeke athi witness F sharp ke but kwaphazama khona bethe surgeon so sesina uma lesihlanganisa nje puzzle lethu yadibana hayi ke so kukhona apho ke ngoyisitsho khona la moto ithi testimony kaGeneral Khumalo iphazamile into ba athi uGeneral Khumalo wayehamba ngeBM le uSurgeon Nkosi ngokweye kwaKatiso Molife lo BM leyo ibiphansi kweoffice yakhe during that time yayingekabikho seofficeini yakhe but evuma ke phofu into yoba unobudlelwane yena no witness F singabe siyiconfirma nje into yoba masithi ngoba izasiphazamisa no-Surgeon Nkosi unobudlelwane nje obukhulu obupersonal but engekho se-ofisini yakhe direct in the sense yoba ureporta kuye unama-line managers une-line manager and nabantu abaninzi before efika kuye but ndisesenayo into ethi I don't think necessary babethe ureporta kuye but babethe nje use-ofisini yakhe so nje into engathi njalo so ezama ukuzisusa apho emane ezama ukuquestiona even indlela okwafinyana ngazo i-conversation zabo izakhe no Cat Matlala akazithembi ncam because akazi bakwaseyenziswa i-device ezinjani so umane ke ngokezama ukuthini uphendula into ezifana nezo azongena kuGeneral Senthimule athi lo uGeneral Senthimule njengoba sekezi yena engathi ufuna ukuyikhanyela ncam into nokwenza no Cat Matlala okanye into ba elahla mina under the pass ukuthi kwayena self unokubenefit okuthize akaye wakufumana ku Matlala wenziswa even ngathi ke iBBL uba niyasikhumbula istory seBBL andazi noma mangithi siconfirmile namhlanje na because bokumane kungamahimimi nje ithetheka nje indaba yamaBBL ifana ngoku kufike ubrigadier Majeng ike yakhona mos lanto into ba hayi ngathi yena waphiwa at least ngathi into yokusilimisa yena nguCat mali yokwenza lonto nguCat Matlala so wanayo kwayena uMajeng into ethi yena at least akafani nababenzi wamaBBL semana ivele igama leBBL hayi ke iBBL abangayazi because manje sibudibana abantu abazasibuza yile nto abantu abangoma ngabathanda ukuyenza udibane bekhulisa izinqezi bekhulisa impundu ezudibane nayo umuntu ifika ingaka hips impundu zingaka yiBBL leyo hayi ke so aveze ke into enjalo into yoba kwayena ingathi uGeneral Senthimule wabenefita into ezifana nezo kuCat Matlala waze watsho ke uba kukhona nalapho engakwazi khona kulala kwanyanzeleka wayelala so emodweni ngathi nasemsebenzini nje into nje ngawayengakwazi ukuhlala ngempundu kwakunyanzeleka into yoba alale ngesisu because inoba ke wayengafuni ukumosha lonto yakhe yayisemva into engathi njalo siyasihlaza nje izinto especially xa zathethwa ngabantu besilisa so hayi ke thethile nje into engathi njalo wamlahla under the bus xa keqibile phansi kwalento bendithethe xa bendiqala ngisithi hey ukwamba uhleba no General Sibiya kune recording akayenzile uGeneral Shadrack Sibiya akathi after realize ingathi uGeneral Senthimule akusingumuntu othembekayo ncam after ingathi uNational Commissioner waba namagama kamcela wona into yoba hayibo uSenthimule uthe 1 2 3 ngawe nawe ungahamba uyombuza ebehleli net kula ndawo leyana ethethe 1 no 2 no 3 wadecide ungambuzi ngoba akafuna into yoba kube ngathi umthreatenishile wazixelela nje yena into yoba uzathatha ifoni amfonele amrecord ukwenzela uba mhle senze allegations abe ene backup uyisebenzisile ke lo backup if nyani yivoice yakhe uSenthimule so kulo voice leyo ke uvakala Senthimule engumuntu othetha kakubi ngathi naye ke ngoku uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi embiza kuLucky nakhona besingayazanga ncamba ngibani uLucky so uLucky ngunoba nguNhlanhla ke umeni uNhlanhla lo so uLucky ethetha ngoLucky ngathi nePK bayazenza zonto zabe wrong so ngendlela akafike wathetha ngayo the time ezo appear apha kuMadlanga Commission ebevuzama ukusibonisa uGeneral Sibiya into yoba it is not exactly the same
conversations okanye akabonisanga uba lo muntu lowo because apha mosakazange afike abe ngumuntu against i-political killings task team, waba nje la ukuyincoma noba yenza umsebenzi omhle. Ngoku on the other side ku-General Sibiya ubonise i-conversations apho ingathi discredit khona ngongathi hayi bayenza unothanda kwathini, kwakulo audio leyo wathetha ngoKhumalo wethu. uKhumalo ke ngoku not uGeneral Khumalo lo wa-crime intelligence, i-partner in crime kaGeneral Mkhwanazi. Wathetha ngala Khumalo lo i-commander ye-PKTT ngongathi ke naye ke hayi ungumaqhuzuqhuzu lele lapho. Hayi ke that's just about it when it comes, but nje uyilo audio enye izamthini ke ingayenza into yoba ident reputation kakhe uSentimule lo plus General Khumalo because akathethanga kakuhle ncam ngaye ngabo pha sharp. But ke kuyenzeka into yoba ungafika sithethele lathi hayi benzenzela into yoba xa ngilapha ndithethe ngokungathi kwenzela into yoba azoba free into yoba atwere even uGeneral Sibiya. So anything is possible into yoba uzazidefenda athini in case iye yakhe nyani ke sharp, so that qhubeke ke ngobeza ngayo. So uze ngale statement sakhe up until just after u12 esebhizi ngestatement sakhe, then ke ngwakhona kuqala at least ukuba bathini bazama ukumbuza ke ngokama probing questions. So into basefocus ngayo basafocus kula mcimbi onokwenza nokudisbandwa kwe-political killings task team. Ezinye abangangeni incam ngazo baseza, but bosoyibona bi-confidence noko seyiyehla ngoku. And namhlanje lapho bese siqalise la mcimbi ndithi niyayazazi i-commissioners zikaMadlaka zenza njani, zivele zikufakele koneni into yoba sezifuna nje ama-questions okanye ama-answers short ano yes no agree. So bese sidila nje ngo-agree, yes or no, zizi questions besidila ngazo bemfaka nje koneni phansi koba ke ethe la ndithi la mcimbi wokudisbanda kwe-political killings task team uchilo wathi kwa-motivatewa okwa-encourage according to iside lakhe ngumcimbi wama-case study la nto Mary Hasnal. So kumcimbi wama-case study bangene kuwo ke ngowama-case study bazama ukuzana uba sibonise kule case study report, kule report le nto yoba yeyiphi le ndawo wena othi nyani yayithetha ngokudisbanda kwe-political killings task team. Hayi beza naye uthe esithi hayi apha xa befika bathi hayi lena ayithethi ngale nto ocimba ithetha ngayo, instead ngenzeka into yoba uyi-misinterpretile wena i-case study ithetha nge-units not necessary ngama-task team. Athi kungephi xa ke sithi kuthiwe hayi apha ayithethi le ithetha leya, hayi kukhona apho evakale khona ehemela phezulu umntana kaSibiya esithi I agree. Usho bani? Usho kuMadlanga, umphethe uMadlanga lo xesha uthi nje you will agree into yoba kule report esithetha ngayo akukho apho kuthethwa ngomcimbi uba makudisband i-political killings. Uba ikhona sibonise, hayi endaphe evuma into yoba hayi akukho. Kwaqhubeka khona xa kusuka kwangenwa kumcimbi onokwenza even i-discussions ne-meeting nani kwama-reviews ke ngoku apho ethe khona ya-reviewa nokureviewa ingathi i-political killings task team kuvele ekhona into ebonisa ngokungathi izadisbanda. Kwangenwa kwathiwa sibonise apho ke ngoku kuma-reviews kumcimbi onokwenza nama-minutes. Kwakuma-minutes apho akukho apho kuthethwa khona nomcimbi kwenza ne-political killings task team. So nje that's more or less just about it. Bekusathethwa nje ngento nje zoba i-decision yokwenza bazama ukumsekoneni into yoba all in all uyavumelana nathi xa sibona, ngoba thina sisi-commissioners sibona ngongathi akukho apho kuye kwathiwa mayidisbandwe khona yadiscusswa nize nithathele isigqibo nazigqibela. Ngoba ningalibali kaloku uminister Senzo Mchunu khona lapha bekufuna ukulahlela yena uGeneral Shadrack Sibiya ngongathi hayi yena immediate wakhe wayengathi immediate xa wayesithi mayidisbando. So leyo ba uGeneral Shadrack Sibiya azobhala even iletter yokudisbanda okanye sekebhala iletter ufuna amadokethi nani, hayi beke seyezenzela engekho kuyi. So bamfakela na even apho kulo letter yakuba kwangenwa deep kulo letter, le letter confuseayo jikiphethu kukhona apho ile letter xa isenziwa ukhona because kwathiwa omnye we-officials ize izomncedisa ngendlela kathetha ngayo wamncedisa. So xa idraftwa ukhona, xa kegqibile le letter still iseke iphinde xa izosayinwa izothini iseyifuna bamba i-signature yakhe seyisuka via i-office ka-National Commission. So nje into engathi njalo ithethekile ngaye uGeneral Shadrack Sibiya ndingalibalanga. Bafethu ngiyamkhumbula ku-part 2 la mntu bengithetha ngaye ndisithi uGeneral Sibiya uthethe ngaye izolo. Hayibo la mntu lona kunefoto zakhe ingathi uhamba nezikhulu eziphezulu kakhulu. Ndithetha nango-president
ngo-deputy president ngeepoliticians zethu ezikulu nje, hayi izithombe zakhe zikhona, ingathi nje ungumuntu omkhulu. Laa mntu besithetha ngaye ekuseni kuphathu, uzaya kuphathu kuyova. Correct? Yes. And this document was only signed off in June 2025, right? Yes. And that was well after the decision was made, Yes. 6 months. Yes. Okay. So the second event that you said, why this is no... Just before that, General, also, you remember yesterday, I asked you a question whether you accept that there's a difference between task teams and units, and you accepted that there is a difference. Yes. Yes, Chair. What my colleague Commissioner Baloyi took you to, that is paragraphs 8.10 and 8.11, they don't deal with the same subject matter. 8.10 deals with task teams, and it doesn't say task teams are to be closed or disbanded. It says they are to be subjected to an impact analysis. And then 8.11 says provincial investigation units that have been established be closed. So units. So there's a conscious distinction by the drafters to refer to task teams and to units. And task teams under which the PKTT falls are to be subjected to an impact analysis. So there's simply no question of a recommendation for the disbandment of the PKTT or any other task team for that matter. So your problem seems to be that you use task team and unit interchangeably, which is wrong. Do you accept that? Can I ask the Chair a question? No, please respond to mine. That I can't distinguish between a task team and a unit. Maybe you can, but in the testimony you are giving now, you are simply using the two terms interchangeably. I'm not suggesting that you don't know which is which. 8.10 addresses task teams, and those are to be subjected to an impact analysis. And 8.11 addresses provincial investigation units, in respect of which the recommendation is that they should be closed. So simple point is, nowhere do we see anything that recommends closure in respect of task teams, a category under which the PKTT falls. Chairperson, let me accept and move on. Please, thank you. Thank you. Chair, it is 1 o'clock. Might be an opportune time. Point. That's so whatever is said in brackets about the task team in bullet 2 is not or does not relate to political matters team, which is a different category. And that's the point. That's quite right, Chair. Thank you for that. And to put it clearly, what you've read in brackets, if it was to apply to all of the task teams, it would have preceded the bullet points, the list of bullet points, right? It would have been an overall heading. Do you understand what I'm saying? I do. Okay. And to show that these are different categories, what precedes the bullet says, task teams found operating in provinces are as follows, and then the bullets. So those are different categories. So the political matters team is not the same as the team referred to in bullet 2. That's a simple point. You may pose your question again, Ms. Hassim. Do you agree with that? Chair, I don't. Oh, I don't. You don't agree that these are different categories? No, this I agree that these are different
categories. Okay. And do you agree that the category itemized in bullet 2 is not the same as the category itemized as political matters team? Obviously, you must agree. You've already just said you agree. You have this. agreed. You've just agreed that these are different categories. So bullet 2 and the political matters team are different bullets. So you must agree. It's only logical, not so? I agree, Chair. The- It says the provincial investigation would be removed from the structure of the detective service as a prioritization as well as cost-saving measures as referred to in paragraph 6.4.5, 6.4.6, and 6.75. However, That says nothing. No, before you go to however, can we agree that the text that I have read, that you have read, that the chair and Ms. Hassam have referred to, all of that text, nowhere does it speak about the closure of task teams in general, and nowhere does it mention the closure of the PKTT in particular. Can we at least agree on the text that we have read? I agree, Chair. Firstly, was there a review undertaken pursuant to the meeting of 1 November 2024? Not pursuant to the meeting of the 1 November. That was your question. Yes, thank you. That's Somebody spoke about the BBL. And I know Commissioner Kumalo was also asking questions about the BBL. She reported to me she was she could not sit in the car, she was lying in the car because she had to spend over 3 months without sitting. Who's she? General Sintumule. Now, I'm just saying, there's a whole lot of things that one must talk to as we go along. It's a lot. Somebody spoke about the BBL. And I know Commissioner Kumalo was also asking questions about the BBL. She reported to me she was she could not sit in the car, she was lying in the car because she had to spend over 3 months without sitting. Who's she? General Sintumule. Now, I'm just saying, there's a whole lot of things that one must talk to as we go along.